Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Кио далахәын Аԥсны амчратә усбарҭақәа рассоциациа еиҿнакааз ашәарҭадаразы апроект. Аусмҩаԥгатә хзыркәшо интерактивтә урок мҩаԥган Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә ашкол аҟны. Ашкол хәыҷқәа амҩатә ныҟәараан апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа ирыдҳәалоу аусқәа еиҿыркааит. Дара еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа рыԥҵарала амҩатә ԥарақәа ргәаладыршәеит. Еилдыргеит амашьынарныҟәцаҩцәеи ашьаҟауааи рхымҩаԥгашьақәа, иазааҭгылеит амҩаныҟәаратә шәарҭадара аԥызҵо аҭагылазаашьақәа. Аусмҩаԥгатә даара алахҿыхра аҵаны имҩаԥган. Иахьа еиҿышәкааз даараӡа ииашоу усуп. Ҳарҭ ҳазегьы-зегь ҳаицхырааны иахьа абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа аҵара радырҵатәуп. Иара амҩа, амашьына ныҟәцара аԥҟароума, иара ахаҭа рхымҩаԥгашьоума, абас ишыхәыҷу ирылаҳааӡар ҳаҳҿын, ҳаԥсҭазаараҿы ҳагьы инагӡахоит, избанзар ижәдыруеит заҟа ишәарҭоу амашьына аныҟәцарагьы, заҟа ацәгьарақәагьы ацу жәдыруеит. Шәарҭ шәызегьы-зегь шәанеизҳалак, џьара усгьы-усгьы амашьына ныҟәцаҩцәа хәыҭ ирацәаҩӡаны шәарҭ шәҟынтәи, убри азыҳәан абыржә шәыхәыҷу ишәҵаз, нас убри зегьы-зегьы еиҭаганы шәара имҩаԥыжәгартә шәҭагылазаашьа ҟалоит. Еиҭах абра ҳара еиҿаҳкааз ус бзиақәак абра ижәдырбоит, аус шауа Аԥсны аҩныҵҟатәи аминистрра иҟаҳҵақәо аҭышәынтәаларазы, аҭынчра азыҳәан иҟаҳҵо зегьы-зегь убри шәахәаԥшыр, шәгәаанагарагьы ҳашәҳәозар акәхап, нас иҭоуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит, еиҿышәкааз ахәыҷқәа, шәара шәызегьы аферымқәа ижәдыруа зегьы убри шәхы иашәырхәала, есымша амҩа шәанану, убри зегьы-зегь гәынкыланы ишәымаз, иҭоуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәап.